こんにちは。こんにちは。Can you really hear me from this? No? Yes. Oh, I'm your tour guide for today. Okay, maybe not. Okay, I'll yell. So welcome everyone to White Beach Naval Facility. This is a U.S. Navy installation. 皆さんようこそこちらホワイトビーチです。ネイビーの基地になります。We are so excited to have each of you here today. First, we will have lunch, and then we will have a series of presentations. まず最初にこちらで昼食の方を取っていただきます。で、その後にですね、プレゼンテーションを行います。First, just to make everything easier, I would recommend that the first half of the group start going through the buffet first, and then the latter part of the group can pay, and then after the first part eats, you can switch and pay. That way it'll be quicker. で、皆さん今日人数が多いので、半分の方先にもうビュッフェ料理の方を取っていただいて、残りの半分の方先にお支払いしていただいて、でそれが終わったらまた交代していただくような感じで進めていただけると、幸いです。Okay, so we'll have about 45 minutes for lunch, and in the same building there are restroom facilities. I recommend that if you need to go to the restroom to do so before we walk to the building for the presentations. 大体45分間昼食の時間とってます。で、同じ建物に、お手洗いございますので、必要な方はご利用ください。で、プレゼンテーションが始まる前にお手洗いの方をご利用していただければと思います。And one last note, we do have some ships in port today, but we ask you to not take any photos of our ships in port today. で、今日ですね、港の方に船がいくつか止まってるんですけれども、こちらの船の方はお写真と撮らないようにお願いします。And this location, this installation is, we also have Japan Maritime Self-Defense Force located on this installation, and you will also hear from their commander later on today. で、このホワイトビーチの基地ですね、海上自衛隊も一緒に、使用している基地になります。昼食後のプレゼンテーションで自衛隊の方からもお話ご用意してますので。Okay, we're almost there, so I hope everyone enjoys your lunch, and again, welcome to White Beach. でもうすぐ昼食の場所に着きます。昼食の方お楽しみください。And the beaches are actually white. ホワイトビーチという名前なんですけれども、ここのビーチ本当に白いビーチです。Straight? Sorry, I should have. Okay. Yep, go straight. I was too busy talking. Me too. I wasn't. And then it's the turn right there, so he'll go. ここ一回出てもらって、左曲がってもらって、ここのとこ右曲がってもらって、You'll turn right there, and then immediately it's the first 右曲がってもらったら、すぐ左に駐車場あります。ここ右お願いします。あんましたことない経験だ。But it's rice noodles. Rice noodles. Yes, rice noodles. Are we supposed to put this on? You have yes. So this one first, then put this gravy on top, and then put this egg if you want, and then this fried pork skin,
and then the spring onion. Can people come on Yes, of course. Yeah. Not only one side, it's both sides going inside. でもなんかもうちょっとそっち行って I hope everyone enjoyed your lunch. Now we're all ready for a nap. We planned it that way. Right now we have a series of presentations from the U.S. Navy and also the Japanese Maritime Self-Defense Force. And then after those two presentations, we'll have an elder from the Heshkia district. He is the district chief of Heshkia, which is the area where White Beach is located. He will be our last presenter for today. But first things first, I'd like to introduce my boss, Captain Dziekan, and he will be presenting today on White Beach Naval Facility and what the U.S. Navy does here to support Okinawa and the U.S. So, Captain Dziekan. I'm your boss. Why did you tell me I had to be here? I know. So, hey, welcome. Thank you. First of all, welcome to White Beach Naval Facility. You guys get a good view out the window that way, so it's a beautiful place for sure. How did everybody enjoy their Filipino buffet? 皆さん、ホワイトビーチ海軍施設へようこそ。そちらですね、DZIEKIN大佐でございます。フィリピンの朝食いかがでしたか？ All good? All right. I enjoyed it too. So, we do have some slides to go through, just kind of a background of what Fleet Activities Okinawa does here, and then we'll turn it over to Captain Sakano to cover the Japan Maritime Self-Defense Force side. So, next slide, please. You can hit it again. So, the Navy's mission here, my mission here, is to support our fleet assets and our operational assets that come through Okinawa. I am technically not an operational commander, I'm the base commander here with 24 lieutenant commands. I am not their operational commander either. I simply do base operating services to support all those assets. And you can read just as well as I can, but I'll leave it at that for this slide. こちらですね、在沖米軍船隊活動司令部になりますね。こちらでは海上、水上、陸上、航空を含むあらゆる作戦を支援しています。で、こちらのDZIEKIN大なんですけれども、彼はこの施設のコマンダーをしています。And we do that over 5 bases here on Okinawa. Next slide. So from our 8 o'clock position going around, we're going to hit each of these locations just as a quick background to kind of explain how we support our fleet assets and also Japanese assets and also United Nations assets that come through once in a while. So, sorry, go ahead. Sorry. Yeah. 沖縄にはですね、5つ、ここにあるように5つの場所があります。で、ここからですね、それぞれどのような、活動をしているのか、あとは日本の、海上自衛隊との関わりの方も説明させていただきます。So starting off at Kadena Air Base, I understand you all had some time over there today. So there are Navy assets on Kadena Air Base also. So we have my headquarters is located on Kadena, along with our Navy air assets. We have a constant rotating squadron of P-8 maritime patrol aircraft and also 2 EP-3 surveillance aircraft. まずはこちら、嘉手納、航空基地ですね。こちらに、このネイビーの司令部があります。で、ここで飛行機順番に変わるんですけれども、こちらで管理しています。Next slide. Right next to Kadena is Camp Shields. Camp Shields' primary mission is to support our Naval Mobile Construction Battalion. We have about 500 what we call CBs, construction battalion folks over there, and they detach out to about 12 different locations throughout this area of operation, mainly supporting communities by reconstructing roads, rebuilding schools, community relations building events like that. でまずはじめにキャンプシールドから説明させていただきます。
こちらはコンストラクション、工事系をサポートしています。で、12箇所に分かれて活動しているんですけれども、主に道路を作り直したりですとか、学校を作ったりとか、あとは地域の方々とコミュニケーションの方が行っています。 Next slide. So this is where you are right now, our White Beach Naval Facility. As you can see, we have 2 piers out here. Critically important facility for us. We support about 190 ships each year, and those ships are both U.S. ships, Japanese ships. As you can see right now, there's, I think, 4 Japanese ships at the piers right now. And then we do support about a dozen other countries' ships that come in under UN flag. で次ですね、ホワイトビーチ、今皆さんがいらっしゃる場所がホワイトビーチになります。でここでは約190の船、アメリカ側、日本側合わせてですね、190の、船のがここに来ます。で、今、外見ていただくとですね、今ちょうど日本の船4つ止まってます。で、あとは約12の他の国の船もこちらでサポートしています。Also important to note is that the JMSDF sub-area activity command building is here on Okinawa, or here on White Beach also. That's Captain Sakano's headquarters area. であと重要になってくるのが、ここには海上自衛隊の司令部もあります。で、坂野大佐もこちらにいらっしゃいます。Some smaller facilities that we have a Tengan Pier up to the north. This is our main, as you can see, ammunition pier for all our joint forces here on Okinawa. でこちらちょっと小さい場所になるんですけれども、天眼ピアですね。こちらも、海上自衛隊の方と、一緒に使用しています。And the next slide, finally, our last facility is our Owasso transmitter facility, simply a communications network. で最後になりますが、こちらが合わせ、通信量になります。でこちら通信の、通信をしている基地になります。So we do a lot of community relations events here on Okinawa, and I can tell you there's the folks in this room that you see in these uniforms play a large part in that, along with Ms. Candace. I think you will hear more from Nishishina-san, the Chikia District Chief, here shortly. We are very close partners with them and with JMSTF, especially when it comes to what we call jungle attack. これはですね、コミュニケーションリレーションシップ、地域の方との関わりを、たくさん持ってます。で、この、後にですね、西重さんからのお話もあると思うんですけれども、ジャングルアタックという活動を主にたくさん行ってます。So jungle attack, just as a background, there are, how many tombs are there? 100 and... Yeah, nearly literally 200, hundreds. yeah. Yeah, hundreds of family tombs here on White Beach Naval Facility. So each year we process, as you can see, a lot of requests for families to come on to visit their family tombs a couple times a year. So to do that though, it takes some coordination and some work because many of these tombs are back in the jungle areas of White Beach. So what we do, what our sailors do, what JMSDF sailors do, and with Nishishina-san and the community, we come together. We do jungle attacking throughout the jungle to make sure the families can get into those areas where their family tombs are. ジャングルアタックについて簡単に説明させていただきたいんですけれども、このホワイトビーチの基地には約100のお墓があります。で、毎年ですね、地域の方からそのお墓、家族のお墓になりますので、そのお墓を訪ねたいというリクエストが約1250あります。で、そのリクエストを受けるにはですね、実際入ってきていただくにはコーディネーションが必要になってくるので、こちらのホワイトビーチの方、あと自衛隊の方、あとは地域の方と一緒になって、活動してます。で、このお墓っていうのは大体このジャングルのような茂ってるところにあるので、その茂ってるのを通れるように、道通れるように、お墓に行けるようにするというのがジャングルアタックになります。And then that's just one example of all the community relations events we do. We do have very close relations with all our mayors where we have naval facilities located. This is just a list of the mayors that we maintain close ties with. And
and as you're going to meet Mr. Shinya-san here very shortly, again, very close ties with Uruma City and Kishkia Village, where this space is located. And we meet with them. We meet with Ms. Shinya-san a lot. The mayor I just saw on Friday. And then we meet with the other mayors more, maybe twice a year at the most. でこちらの表が地域のリーダーの方たちですね。この右上の西シアさん、この後、お話しいただくんですけれども、彼とは一番交流があります。で、その他にも市長さんですね、深く関わってます。大体年に2回ぐらい会議しています。And I think that was it. So at this point, I will open it up for any questions you might have before I turn it over to Captain Scott. こちらで以上になりますが、何かご質問とある方。最後のメインみたい沖縄のどういったことをThen when you have a meeting with the mayor, what kind of conversation Luckily, we have good relations, so the conversation is usually we talk about family, we talk about any operations that we may have going on, but generally it's just like conversation because we have good and constant communications. 今とてもいい関係があるので、大体は家族の話ですとか、今どのようなオペレーションを行っているのかっていうようなお話をします。And we also talk a lot because, like I said, we do a lot of community relations events. We talk a lot about that also. I can tell you most recently we hosted what we call White Beach Festival here on White Beach, where we invite the local community on. So we had about, I think over a weekend we had 14,000, mostly local residents come onto White Beach to see what we do here and to meet some of the sailors and see, like I said, see what White Beach is all about. And leading up to that event, there's a lot of coordination between the mayor of Uruma City and Mr. Shishima-san to make sure that was all coordinated correctly. で、先ほどの説明があったように、地域の方との交流を多く行っているので、そのイベント等の話し合いも集まってします。で、最近ですとホワイトビーチフェスティバルっていうフェスティバルがこの基地で行いまして、一般の方にゲートを開放して来ていただいた、フェスティバルになるんですけれども、そちらには約14,000人の、方がいらっしゃいます。And with JMSDF Captain Scott also, because we couldn't do that event without his support. で、もちろんこのようなイベントはですね、海上自衛隊の方々との協力もあって、できる場所なので、とても感謝して本気で今の先も、続けていきたいと思います。他に何か質問がありますか？質問なんですが、ホワイトビーチがどうかっていうのはちょっと不勉強で知らないんですけど、ミャンマーでもさっき地域の人と交流をしたりとかっていう話があったと思うんですけど、なんかちょっとそれに若干違和感がどうかあって、ミャンマーってそもそもあれですよね、その土地に住んでた人たちの土地がもともとあったわけじゃないですか。だからなんかそういうことをなんか米軍の人たちっていうのはなんか意識してるのか。で、ホワイトビーチがちょっとどういう歴史かわかんないんですけど、もともとその沖縄の人の土地だった場所にこういるっていうことについてなんかどう思ってるのかっていうのを聞いてみたいです。Since we are from religious war at Sema, and we are also saying how important peace is. And his question is, he's not aware if before this white beach was built, he's not sure if it was owned by the local people. If so, what your thought on not having the place where it used to be local. I actually don't know because the space is so old. This has been here
since the war. So I can tell you that would be a great question for Mr. Nishishima-san because he has been district chief here in Nishikiya for how many years? I think it's like 40 years, 30 years, something like that. So he would be more familiar with that, but I can tell you that we get great support from the local community, and that when, and I can tell you that because of the amount of support we get at White Beach Festival, the support we get from the local community when we do events. Sorry, can you say something? Yeah, and it sounds like by looking back at old photos, really old photos, it was all a lot of fields. Jungle, I think it's there now. Yeah, jungle and fields. Like right now, I'm sure you saw on your drive here that there's a lot of farmland, and I think a lot of that farmland really goes back as well. So we're blessed because we have kind of a resident historian here in our MC1 Kirkbound, but I don't want to put you on the spot with any of the history questions, but But I think that'd be a great question for Nishishima-san. 質問ありがとうございます。この基地がいつからあるかわからないので、この前に地域の人に手伝った方のちょっと、数としてはわからないんですけれども、この後、会っていただける西重さんという方なんですけれども、西重さん30年から40年ぐらいここに関わっているので、その方に聞いていただいたらもっと正確なお返事がいただけるかなというふうには思うんですが、こちらで言えることはですね、地域の方からのとても良いサポートをいただいているということで、その地域の方から受け入れていただけているというのを感じるというふうに言ってます。で、この来た時に見ていただいたかと思うんですけれども、ここは多分何もないフィールド、あとはジャングルみたいなところとか農家が多くあったんではないかなというふうに今残っているところを見て、想像できる感じでは、お家というよりは空き地もしくは農場だったのかなというふうに思いますが、この後リラックス西重さんの方に来ていただいて、もちろん来ていただいたらご飯とかできると思います。今のことに関連して質問というよりコメントなんですけれども、前に普天間基地の説明を聞いたときに、その普天間基地の場所が元は Nothing There というふうに言ってたんですけども、僕は知っている限りにおいては、その辺りには人が住んでいて、その人の所有する土地があって、一時的に戦争でね、焼け野原になったのかもしれないけど、でもちろん今のように民家が密集してたということはなかったかもしれないけど、その辺りに土地が私有地があって人が住んでいたっていうふうに聞いているので、それをNothing Thereというふうに説明しちゃうので、仮に戦争で焼け野原になったとしても、かといってNothing Thereというふうに説明しちゃうのはまずいと思うので、やっぱり説明するときには僕もそんなに正確に知ってるわけじゃないんですけど、歴史をちゃんと調べて説明していただきたいと思います。This is not a question, but it's more of a comment that right now you can see more our houses around buildings, but the story it was not like that when they built the base. However, he knows that it might be burned out because of the war, but it was actually people lived there, so it is important to know history, to know what it actually, what they were before, since it wasn't really nothing there, then built the base. So he thinks it's important. And maybe I can just add on that point as well. So, I mean, before this was White Beach Naval Facility, as the CO mentioned, throughout this facility you can see a lot of the ancestral tombs, and there are a lot of very important landmarks here on White Beach. Just across the way there's actually a sacred spring. It's since dried up because of, all the world and climate change and everything, I presume, but it was a historic sacred spring that Nishishia-san can speak to a little bit better than I can. So
This has definitely been an important location and important land, and that's why we take it really seriously to be good stewards of this land. So. そうですね、ここに先ほどのお墓があったりですとか、あと神聖な湧き水が今ちょっともう枯れてしまってるんですけど、神聖な湧き水が出てくる場所もこの基地のところにあるので、やっぱりそういうところから見ると、この土地っていうのは地域の人にとってもとっても大切な場所っていうことは伺います。で、その詳しいことですね、また西尻さんから説明あると思うんですけれども、やっぱり何もなかったというわけではなくて、大切な土地っていうのが分かります。And then right when we're finished today, we will actually go out this doorway and show you one of these locations that we mentioned of a familial tomb that we take care of the area for. So I think we might have enough time for maybe one more question for Captain Dziekan, and then we can go into Captain Sakana's presentation. このプレゼンテーションの後にお墓の方一つ見に行くぐらいもあります。ちょっと時間があれですので、もう一つだけ質問の方を受けさせていただいて、この後海上自衛隊の方のお話に入っていきます。いいですか？はい。ここがどういった成り立ちがあったのかっていうところを、コマンダーである方もあまり深く認識されてないっていうことに私は正直今驚きました。で、ここで働いてる若い、米兵の方たち含めて、どういった歴史が積み重ねてきたのかっていうような教育だったり、沖縄はどういう歴史があったのか、どういう土地だったのかっていうような教育というのはどうされてるんですか？Not specifically for this base, but we do have a class for new sailors on the history of Okinawa as a whole, dating back all the way from Ryukyu Kingdom through today. So not specifically just to this base. ホワイトビーチの基地だけの歴史ではないんですけれども、沖縄全体としての歴史のクラスっていうのは、こちらに初めて来た海兵隊の方にクラスはあります。で、その歴史っていうのはこの琉球時代の歴史もそのクラスの中で伝えています。Just one question. いいですか？すみません。このホワイトビーチですね、1972年の復帰からですね、復帰以降ですね、600回以上の原子力推薦艦が寄港しているということなんですね。2021年までの間に600回以上の原子力推薦艦が寄港しています。またこの、冷戦下の対象の中では、メイスとかですね、ナイキとかですね、対共産圏を狙った想定にしたミサイルの配備なども行われていました。ということで、私の認識としては、この基地というのは対共産圏の最前線の基地というような認識が私の中ではあるんですが、現在においてそのようなやはりその対中国、ロシアへの攻撃の最前線という役割は未だに変わらないということなんでしょうか。Since 1972, she aware that there are more than 600 nuclear ships. Do you think that in mind of Russian and China, do you consider this base as a core Like a forward operating base? So this base, there are no permanently stationed ships at this base. We simply support ships as they come through to supply them fuel and supplies while they're here, and then they leave again. They're generally only here for a day or two. この基地なんですけれども、常に常設してるっていう船はここにはなくて、一時的に泊まる、船しかないんですよね。で、その船に必要な、物質とかを載せるんですけど、ここ自体にはそれ以外の、機能っていうのがない。
というのもゲートの段階で非常にセキュリティがすごい厳しかったですし、今日止まっている船の写真を撮ってはいけないなど、他の基地よりもやっぱり厳しいセキュリティがあるというふうな感じがしていますので、やっぱり重要な任務があるんじゃないのかなというのが認識なんですね。で、今、ただね、国級基地ですよというようなお答えいただきましたけども、ちょっと私たちが今受けている印象と司令官の答えがちょっと合わないので、ちょっとなんでかなという感覚が正直しています。Even the security is higher than Denmark, or even if they're not able to take the pictures, or she feels that the security is higher on this base than any other base. So she feels like this base has more important part. So like your answer, I could only this is only like temporary ships landing, doesn't really match to what she's been feeling. Oh, okay. Well, I can only speak for my installations, right? So I fall under Commander Navy Installations Command, which owns all 72 U.S. naval installations across the world. So our security posture is dictated by them, not by the Marine Corps. そうですね、この、会社からはこの艦隊活動司令部としての意見しか言えないんですけど、この司令部としてはそのような活動をしてます。And just speaking from, since I helped coordinate the whole thing, each military branch has their own security procedures. So certain facilities did more searches and background checks prior to us getting here, some did it at the gate. So it just varies the process from installation to installation. それに追加してなんですけれども、基地によってセキュリティがやっぱり違いまして、あと基地に入っていただくためのアクセスの準備も基地によって方法がちょっと違うので、セキュリティが高いから重要性が高いっていうことではないですね。And you'll see that tomorrow as well when we go to Kadena Air Base. We're actually going to get off of the nice coach bus and get onto a Kadena bus to drive around base. で、明日嘉手納基地の方に行っていただくと思うんですけれども、嘉手納基地の方ではですね、嘉手納基地が用意しているバスの方に移動して見てもらう。で、それがやっぱ嘉手納基地のルールになっているので、基地によって違うルールがあります。And I can also, just as a follow-up to that, like I said, in April we had 14,000 people on the base, local community people, and we had a ship in port, like 2 ships in port, guns visited, and nothing changed on the base, right? We just opened up the base to allow everybody to come on and see what we do here, but nothing changed. So. で、先ほどちょっと話させていただいたように、ホワイトビーチフェスティバルですね、14,000人、地域の方に来ていただいて、その時に2つ船が止まってたんですけれども、その船に来ていただいたりですとか、基地このまま見学もしていただいたので、ちゃんとオープンになってます。So now's a good time to transition to our next presenter, Captain. Thank you. Thank you, sir.